preporučujem da se sav posvetiš sreći i slavi tvoje zemlje i tvoga naroda. Da ne gajiš u tvome srcu osvetu prema onima na koje sam bio gnjevan i prema onima koji su mi zla činili. Pazi, ako ti bude suđeno da vladaš, da tvoj narod ima pravdu. Ne ostavljam ti zemaljska bogatstva. Dobro ti je poznato da ih nemamo, ali zato ne ostavljam ti ni dugove. A sad, dragi moj sine, zapamti dobro ovu moju želju. Ako umrem u inostranstvu, neka moje tijelo bude položeno netaknuto u privremenu grobnicu, dok moji posmrtni ostaci ne budu mogli biti preneseni u moju dragu otadžbinu i tamo sahranjeni.